Cliente me trajo esta 2019 Toyota Sienna con un sonido dentro de la transmisión. Esta transmisión es una U80. Nada se puede hacer desde afuera, es necesario desmontar y hacer una reparación completa. Este es uno de los problemas comunes en esta transmisión. Esta tuerca estaba floja y necesitaba ser ajustada. Otros de los problemas son que estas arandelas entre los piñones sufren desgaste creando un juego entre el piñón y la base. Son muy comunes estos daños en este tipo de transmisión. Y por último y como problema principal el convertidor. Estos convertidores salieron muy malos.